Leubeh ijak, ka lok kitab nyoe. Na kitab kah? Jadi, nyoe kitab nyang tanyoe beuet, kitab nyang hana geubeuet-beuet lé ureuëng awai. Ha? Hana lam kurikulum, geubeuet geumutalaah na. Ni karena inoe ka le that ureuëng-ureuëng di luar sana, ha, luar sana kamoe ho, luar sana. Yang menafsir ayat semaunya. Jadi ka peureulée tabeuet kitab nyoe, karena lam Ulumul Quran nyoe geujelaskan kiban kaifiat Nabi watée geubeuet ayat, kaifiat model treun ayat kiban. Teuh-teuh ayat nyang geubeuet bak musém ujeuen, musém khueng, bak watée geuéh, watée malam, watée uroe nyang geupeugah di inoe. Teuh-teuh ayat nyang geubeuet di Makkah, di Madinah. Nyan óh lheueh treun ayat kiban cara Nabi geujelaskan ayat nyan keu sahabat, padum-padum macam metode penjelasan Nabi ayat keu sahabat. Teuh-teuh, peurokon, tafsir-tafsir nyang jeuet tajadikan keu peugangan dalam menafsirkan ayat. Nyan pendapat nyang peugah jeuet tafsir menurut logika, atau menurut rasio. Nyan pat-pat iduek nyang jeuet tatafsir deungon ra'i, nyan lam kitab nyoe cit peugah. Nyan salah maka jih peureulée tabeuet kitab nyoe singoh watée na ureuëng nyang gampang-gampangnya menafsirkan ayat, di tanyoe na alat ngon tulak. Nyan tujuan. Di kon tabeuet nyoe tanyoe untuk tafsir ayat cit na anti Jalalain kan nyan. Nanti nak peugah tafsir laén hana neuk beuet lé Jalalain. Kamoe ka peubeuet Ulumul Quran na tafsir ayat keudroe kan nyan. Saban lagée tabeuet usul fiqh untuk tateuoh kiban metode mujtahid dalam geuistinbat huköm. Kon tujuan untuk tanyoe istinbat huköm keudroe dari ayat dan hadis. Nyang meunan cit tabeuet Ulumul Quran saban lagée tabeuet Ulumul Hadis. Ulumul Hadis kitab mustalahan. Kemudian kitab nyang geutanyoe beuet nyoe, yaitu bernama Al-Itqan fi Ulumil Quran, dimengokohkan, menguatkan dalam ilmu-ilmu Al-Quran. Kemudian kitab nyoe geukarang oleh salah sidroe mujaddid abad ke-19 yang bernama nyan dengan Jalaluddin Abu Fadal Abdurrahman Ibnu Kamaluddin As-Suyuti. As-Suyuti nyoe lahir gobnyan 1 Rajab tahun 849 Hijriah. Meninggai gobnyan, kemudian nyang tuwoe lôn peugah bunoe, Ibnu Athaillah nyan mazhab dalam fikih nyan mazhab Malik, kon mazhab Syafi'i. Kemudian, salah sidroe murid gobnyan nangkeuh Taqiyuddin As-Subki. Taqiyuddin As-Subki nyan ayah daripada Tajuddin As-Subki. Tajuddin As-Subki nyang keuh pengarang kitab Jam'ul Jawami'. Maka lam Jam'ul Jawami' nyan bak akhé keu na purokheun, na kajian tentang tasawuf kan. Malah na geunakal pendapat-pendapat atau haba-haba daripada Ibnu Athaillah kan. Memang karena na hubungan. Jadi kitab nyang geutanyoe beuet, session kedua nyoe, yaitu kitab Al-Itqan fi Ulumil Quran yang pengarang jih adalah sidroe mujaddid abad ke-9 yang biasa gobnyan dikenal dengan Imam Sayuti. Sayuti nyoe geunisbah keu nanggroe. Na salah saboh propinsi di nanggroe Mesir, yaitu Usyut, dan na ureuëng kheun Suyut, na ureuëng kheun Usyut, na dua boh nan, na Usyut, na Suyut. Di Suyuti nisbah keu propinsi nyan. Di kitab tanyoe beuet nyoe, kitab ureuëng Mesir cit na. Jadi, bèk awak woe Mesir jak peugah adum pendapat-pendapat nyang ka menentang ngon pendapat ureuëng dayah. Kitab ureuëng dayah beuet, ata ureuëng Mesir cit. Nyang pat ka lheueh tabeuet bunoe ata ureuëng Mesir. Nyoe ata ureuëng Mesir cit. Bako ureuëng Mesir jameun beda ngon ureuëng Mesir inoe. Ka, midik peugah, i Midin jok beuet. Pane i Midin jok, i Mesir cit nyoe. Mah hana tajak sagai. Ya kah? Kan i Mesir cit tabeuet. Ka padum ka dua boh tapeuphon, mandua ata ureuëng Mesir. Malah na ata ureuëng Eropah lam bunoe. Ha, ni bèk enteuk meurasa minder i Midin jok beuet. Pane i Midin jok. Jadi soe Imam Sayuti nyan, ha, di juga lom sama-sama tabaca Fatihah keu nyan, lôn peugah bacut memperkenalkan siapa Imam Sayuti. Imam Sayuti nyan lahir pada tanggal 1 Rajab tahun 849 Hijriah. Kemudian, gobnyan lahir dari keluarga yang ulama cit, karena ayah gobnyan salah sidroe ulama terkenal. Nyang nan gobnyan yaitu Syekh Kamaluddin, nan ayah gobnyan. Kemudian, Gobnyan lahé lam ceulah-ceulah kitab. Karena saat ayah geuteungoh geukarang kitab, geuyue cok bak mak Imam Sayuti na saboh kitab nyang peureulée geuneuk kalon keu referensi, geuneuk mutalaah lah lam basa tanyoe. Saat nyan mak Imam Sayuti teungoh hamil tua. Mana hamil tua, ti hamil ka 9 buleuen. Jadi, watée lheueh geucok kitab, meunan lheueh geujok kitab, geujak cok bak rak lam pustaka, na pustaka pribadi. Tiba-tiba, mak geuh meutamah sakét pruet, sakét pruet ureuëng keuneuk melahirkan keunan, ka ngeudan kheun, janin nyang dalam pruet ka ngeudan. Sehingga hana hak sée lé bacut, lam kawan kitab nyan lahé Imam Sayuti. Maka oleh ayah geuhôi kepada Imam Sayuti dengan Ibnul Kutub, aneuk kitab. Ha, di nan geuh mantong aneuk kitab, wajar. Gobnyan le that geukarang kitab, karena sekitar 537 sampai salah, malah na ureuëng peugah trok 600 boh karya Imam Sayuti. Di karangan gobnyan trok hampir mencapai 600. Kemudian umu gobnyan 5 thon 7 buleuen, ayah gobnyan meuninggai. Di gobnyan udeb lam keuadaan aneuk yatim. Ha. Jadi, watée meuninggai ayah gobnyan ka jeuet geuhafai Quran sampai trok bak surat At-Tahrim. Sehingga Imam Sayuti nyoe geucok lé salah sidroe sahabat karib ayah gobnyan, geudidik, geupeurunoe. Sehingga dudoe gobnyan geumeurunoe iéleumé lom bak murid daripada ayah geuh. Umu kureueng dari 8 thon ka jeuet geuhafai Quran mandum, kemudian geuhafai hadis. Umu belasan tahun ka jeuet geuhafai hadis 200 ribée boh. Geutanyoe mata arba'in hana glah. Enggak. Alian umu 17 thon, umu 15 thon nyan ka mulai geujak beuet. Ka mulai geujak beuet, geujak meudagang, dan gobnyan salah sidroe ulama yang terkenal dengan rihlah, mana rihlah mengembara untuk jak mita iéleumé. Trok u nanggroe Syam, trok u India geujak, meusaboh Timur Tengah habéh geuraun. Habéh geuraun geujak mita iéleumé. Nyan mulai umu 15 thon. Kemudian, umu 17 thon ka mulai phon geukeumarang kitab. Di gobnyan geukeumarang kitab watée saat mantong teungoh nyantri. Jadi, gohlom jeuet keu alumni, mantong teungoh nyantri ka geukeumarang. Hana geukheun lam kitab fi zamanit talabi wat tahsil. Kan zaman santri masa nyoe. Di geukemarang kitab fi zamanit talab wat tahsil. Bak zaman geutuntut iéleumé dan geupeuhasé iéleumé. Zaman nyan ka mulai geukemarang. Kemudian, gobnyan geuék haji bak thon 869. Di umu 17 thon mulai geukemarang kitab, umu 20 thon ka geuék haji. Di geuék haji umu 20 thon, trok keudeh u haji umu 20 thon. Di antara teumasok cerita nyang masyhur teuntang Sayuti, watée saat geujieb imum Zamzam. Ha, geuniet lé Sayuti, "Ya Allah, Tuhanku, lôn lam bidang fikih neupeumalem lagée gurée lôn, Al-Bulqini, dan lam bidang hadih neupeumalem lagée Ibnu Hajar Al-Asqalani." Mandua geuteurimong lé Tuhan. Gobnyan lam bidang hadis malem saban lagée Al-Hafidh Ibnu Hajar Asqalani, lam bidang fikih malem saban lagée gurée gobnyan Al-Bulqini. Kan, dudoe woe dari haji umu 20 thon, umu 22 thon gobnyan ka mulai jeuet keu mufti, ifta hukum. Nyang umu 22 thon. Umu 29 thon, nyang keu watée nyan geukarang kitab Al-Itqan fi Ulumil Quran. Nyang Al-Itqan fi Ulumil Quran nyoe geukarang lé sidroe pemuda yang bernama As-Sayuti saat umur beliau 29 tahun. Yang kita di dayah masih, ha, masih pu? Ha, masih-masih. Menurut ureuëng. Jadi, singkat cerita, Imam Sayuti nyoe saat menjelang umu gobnyan 40 thon, geutinggai mandum ifta dan geuasingkan diri di saboh gampông di teupi Sungai Nil nyang geuboh nan teumpat gobnyan deungon Raudhah. Nyang umu 40 thon. Umu 40 thon sapeue han geutem lé, keu mufti han geutem lé, sapeue han geutem lé, geupeuhabéh watée untuk ibadat ngon keumarang kitab tok. Maka wajar kitab gobnyan hampir 600 buah karya Imam Sayuti. Wajar, karena emang begitu umu 40 thon, hana geutem lé awai na jabatan kadhi, nyan mufti, kadhi. Kemudian gurée gobnyan nyang beutôi-beutôi geujak beuet 150 droe. Nyan nyang gurée geuh. Meunyoe nyang geuteurimong ijazah dan geudeungoe beuet seupintas, nyan total jumlah jih 600 droe. Di 600 droe gurée, di atas sagoe geujak beuet, pat na geudeungoe raseuem beuet geujak mandum. Kadang-kadang geujak cok ijazah tok. Ha, cok ijazah lam bidang hadis, lam bidang peue nyang laén, macam disiplin ilmu dum. Kemudian hana geupeumada bak ureuëng agam tok geumeugurée. Trok bak ureuëng inong pat na geudeungoe ureuëng malém geujak beuet. Na jumlah gurée geuh nyang ureuëng inong 42 droe. Nyan Imam Sayuti. Dan Imam Sayuti geubeuet kon bak ureuëng agam tok, bak ureuëng inong geujak beuet. Ha, itu nyang raseuem beuet ureuëng inong. Imam Sayuti hana geubeuet bak ureuëng inong, 42 droe gurée geuh nyang jenis keulamin inong. Ha. Nyang keudua, nyan ureuëng nyang memang haus that iéleumé, selalu mengembara mencari ilmu. Pat nyang geuteupeue, pat geuteupeue na ureuëng malém, geujak beuet rata sagoe hana peubrée. Nyang na treb geubeuet bak Bulkini dan sidroe teuk bak Aba Abdullah Muhyiddin Al-Kafiji, nyan 14 thon geubeuet inan. Bak Aba Abdullah Al-Kafiji nyan, Muhyiddin Al-Kafiji, salah sidroe murid ayah gobnyan, nyan trok 14 thon. Nyang laén geujak beuet siat, pat na geudeungoe ureuëng-ureuëng seumeubeuet geujak mandum. Dah na beungéh gurée geuh. Ladôm gurée inoe bak jak beuet ureuëng laén beungéh gom jaroe. Ha, gom na. Ya, takot iteupeue salah surah gobnyan ka jak beuet ureuëng laén teuk. Jadi lé gurée Imam Sayuti hana jak beuet ju, pat na deungoe ureuëng malém jak beuet ju, bak ureuëng inong jak beuet. Ha. Jadi nyang treb geumeulazamah gobnyan bak Muhyiddin Al-Kafiji, enteuk ukeue na geupeugah nyan. Ha, nyan cerita seupintas lé. Kemudian umu 40 thon geutinggai banmandum lé Sayuti, geupeuhabéh watée untuk geukeumarang kitab dan untuk geuibadat. Geumeunyendiri di saboh teumpat nyang geuboh nan deungon Raudhah, sehingga gobnyan meuninggai dalam Raudhah nyan akibat keunong saboh peunyakét nyang membuat jaroe gobnyan beungkak, sehingga meuninggai gobnyan bak malam Jumat 19 Jumadil Awal thon 911 Hijriah. Ha, nyan cerita Imam Sayuti, yaitu Ibnul Kutub, aneuëk kitab, wajar geukeumarang kitab le, nan-nan geuh aneuëk kitab, lahé lam kitab. Lahé lam kawan kitab. Watée saát mak geuh geujak cok kitab lé ayah, hana pat peutheun lé, watée nyan lahé ju Sayuti. Jadi nyang tabeuet nyoe hana syarah, nyang keu nyoe syarah, nyang keu nyoe matan, sidroe po ju. Ha, itu kitab iteukan, beuet i dalam keu luwa. Ha, nyang peungarang jih yaitu Abdurrahman Ibnu Kamaluddin As-Suyuti. إلى حضرة النبي المصطفى رسول. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. قال الشيخ الإمام العالم العلامة الحبر البحر الفهامة المحقق المدقق الحجة الحافظ المجتهد شيخ الإسلام والمسلمين وارث علوم سيد المرسلين جلال الدين أوحد المجتهدين أبو الفضل عبد الرحمن بن سيدنا الشيخ المرحوم كمال الدين عالم المسلمين أبو المناقب أبو بكر السيوطي الشافعي. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Wa sallallahu, dan semoga geubri rahmat lé Allah ateueh pangulée geutanyoe Muhammad dan keluarganya Muhammad dan sahabatnya Muhammad dan geubri kesejahteraan. Berkatalah sidroe syekh, ha, entah ureuëng yang mempunyai satu kelebihan dinamakan dengan syekh, lagi gobnyan al-imam, imam may yuqtada bih, orang diikutkan, al-alim, lagi gobnyan orang yang mempunyai ilmu, al-allamah, lagi yang sangat alim, al-hibru, lagi gobnyan orang alim yang bagus ibarat. Al-hibru nyoe na geuôi lam kitab Syarah Fawaidul Janiyah. Al-hibru al-alim ladzi yuhabbiru fi ibaratih. Mana yuhabbiru, yuhassinu, tahsin. Ureuëng malem nyang bagus ibarat gobnyan, watée geukeumarang bagus ibarat, ibarat gobnyan gét. Nyan geugeular deungon al-hibru. Kon hibru makna daweuet. Jameun na hibru daweuet beumakna. Hai surah beutôi bak le keumarang boh nan daweuet. Tapi watée meurumpok bak teumpat geuôi, mana hibru al-alim alladzi yuhabbiru fi ibaratih, nyang mana al-hibru. Ureuëng malem nyang memperbagus pada ibaratnya, yuhabbiru, yuhassinu, mana tahsin. Tahbir, tahsin mana. Jadi ureuëng-ureuëng malem nyang ibarat atau karya-karya tulis gobnyan bagus gét, nyoe geugeular deungon al-hibru. Nyan makna hibru. Di hibru orang alim yang ibaratnya bagus atau yang memperbagus dalam ibaratnya, ya kan hibru. Bék beumakna daweuet lé. Ha? Ka salah ureuëng awai beumakna, bék salah tanyoe. Al-bahru lagi gobnyan laut. Ha, di makna laut nangkeuh laksana laut, ilmu gobnyan luwah. Al-fahama, nyan amsilah balaghah atau wazan fa'alatun. Arti yang banyak memahami, al-muhakkik lagi gobnyan pentahkik, al-mudakkik lagi gobnyan tadakek, ya teuh tahkik lom tadakek. Al-hujjah lagi gobnyan jeuet keu hujjah, jeuet keu bukti atau dalil. Al-hafid lagi gobnyan hafat, hafal Quran. Nyoe Quran jelas, tapi ada yang masuk al-hafid nyoe kena hafid Quran, hafid hadis. Mana gobnyan jeuet keu hafal hadis sekitar 200 ribée boh. Al-mujtahid lagi gobnyan mujtahid, karena Imam Sayuti nyoe termasuk ureuëng yang mendakwa pintu ijtihad tidak ditutup. Dan beliau mendakwa diri mujtahid, sehingga geudebat lé para ulama laén na lam sejarah. Udah geutanyong lom, boh meunyoe lôn hana jeuet keu ijtihad, pakon cit lam ileumé nahu, ileumé macam-macam bak lôn icok dum nyan. Lagée nyan lumpu ileumé na garang, fatawa pih na, alian ilmu usul fiqh pih na, ilmu mustalah hadis pih na, ilmu nahu pih na, ha? Le that ilmu nyang geukarang. Cuman na sebahagian laén geumaksud nyan makna geuh nyang geudakwa mujtahid, mujtahid mustakil muntasib, kon mujtahid mutlak mustakil, mujtahid mutlak muntasib, kon mujtahid mutlak mustakil. Kon beda mujtahid mustakil. Mujtahid mustakil lagée Imam Syafi'i, mujtahid mazhab muntasib nyan lagée model Ashabil Wujuh. Ha. Di na ureuëng beutanggong haba gobnyan lagée nyan. Kok jih geudakwa lé gobnyan salah sidroe ureuëng nyang dakwa pintoe ijtihad tidak tertutup. Cuman na beurapa teumpat laén, ilôn teukeudi keuneuk ifta huköm keudroe sanggob, tapi kuikot toh nyang ka geutarjih lé Imam Nawawi. Nyan na cit haba gobnyan nyang geutuléh bak teumpat-teumpat laén. Maka gobnyan geugeula deungon al-mujtahid, lagi Syekhul Islam. Nyang beda ngon Syekhul Islam Ibnu Taimiyah, ilom deh. Wal muslimin, gurée dalam agama Islam dan gurée ureuëng-ureuëng Islam. Lagi gobnyan warisu ulumi Sayyidil Mursalin. Pewaris segala ilmu-ilmu, pangulée segala rasul. Karena dumpu ileumé geukuasai. Ileumé dumpu kuasai dan kitab gobnyan nyang cukôp jai dum, nyan lam bidang ulumul Quran mantong lheueh 18 boh, lheueh 12 tuwoe lôn kok jih kitab gobnyan. Lam bidang hadis, lam bidang usul fiqh, lam bidang segala disiplin ilmu gobnyan geukuasai dan na karang kitab. Maka geugelar gobnyan lé para ulama warisu ulumi Sayyidil Mursalin, pewaris segala ilmu-ilmu pangulée rasul. Ha. Jalaluddin, nyang gobnyan kebesaran agama. Auhad mujtahidin. Auhad makna jih, lam yakun lahu nadhir. Hana nyang sebanding ngon auhad. Ureuëng nyang terasing dari mujtahid. Mujtahid bak masa gobnyan tapi bak masa gobnyan ureuëng laén hana sanggob lé di ijtihad, malah ka didakwa pintoe ijtihad tertutup, tapi gobnyan berani geudobrak beurah pintoe ijtihad terbuka. Maka kheun ngon auhad mujtahidin. Mana auhad ma lam yakun lahu nadhir. Man lam yakun lahu nadhir, nyan kheun auhad. Ureuëng nyang hana sebanding. Bak masa gobnyan teuntée, bak banding trok masa u likot. Abul Fadal, kunyah gobnyan Abu Fadal, nan nyan Abdurrahman, aneuëk peumimpin geutanyoe Syekh Almarhum Kamaluddin. Ha, di nan ayah geuh Kamaluddin, nyang Kamaluddin nyan alimul muslimin, ureuëng nyang alim daripada ureuëng Islam bak watée nyan. Kunyah ayah gobnyan Abul Manakib. Manakib nyoe perangai terpuji nyan manakib. Mungkin ayah gobnyan termasuk ureuëng nyang perangai terpuji, Ka diistilah dengan Abul Manaqib. Nyang kunyah nyan lom Abu Bakar As-Suyuti Asy-Syafi'i, bansa kepada mazhab Syafi'i. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba tabsiratan liulil albab. Segala puji bagi Allah, Allah yang telah menurunkan di atas hamba-Nya Allah, yaitu Muhammad, akan kitab tabsiratan, sebagai pelajaran liulil albab, bagi ureuëng-ureuëng yang mempunyai albab, ureuëng-ureuëng yang mempunyai hati, ureuëng mempunyai akai. Wa auda'ahu, dan segala puji bagi Allah lom yang ka geutitip lé Allah akannya, hamba Allah bunoe, yaitu Muhammad, min fununil ilmi, daripada segala disiplin ilmu, fan-fan ilmu, wal hikami al-ajibil ujab, dan daripada hikmah-hikmah yang heran, hikmah-hikmah yang mengagumkan. Al-ujab saboh makna yang ajib. Hikmah yang ajib, jamak ujab. Hikmah yang mengagumkan. Auda'a kan geutroh, geusimpan. Geusimpan lé Allah akan hamba nibak disiplin-disiplin ilmu dan hikmah-hikmah yang mengagumkan. Wa ja'alahu ajallal kutub, dan geujadi lé Allah akan kitab nyang geupeutreun keu Muhammad bunoe akan setinggi-tinggi kitab nisbah kadar. Wa aghzaraha ilman, dan akan yang paling berlimpah kitab nisbah ilmu. Wa a'dzabaha nazman, dan akan yang paling segar kitab nisbah nazam, rangkaian jih. Wa ablaghaha, dan akan yang paling mubalaghahnya kitab fil khitab, pada khitab. Qur'anan teuh kitab nyang geujadi lé Allah seurayeuk-rayeuk kitab, yang paling berlimpah ilmu, yang paling mangat nazam dan paling mubalaghah khitab, yaitu Qur'anan Arabian. Qur'an nyang geubangsakan kepada bahasa Arab. Ghaira dzi iwaj, Qur'an nyan tidak mempunyai bengkok, wala makhluk, dan Qur'an nyan kon hasil ciptaan, wala syubhah fih, dan tidak ada syubhat, ketidakjelasan dalamnya Qur'an, wala irtiyab, dan tidak ada keraguan dalamnya Qur'an. Ha kan, mana ngatip tiga, sampai ni ulang-ulang lom. Wa asyhadu an la ilaha illallah, dan lôn ék saksi serta lôn akui bahwa hana Tuhan melainkan Allah, sendirinya Allah, tidak ada yang berkongsi baginya Allah. Rabbul Arbab, yang Tuhan nyoe Rabbul Arbab, Rabbu nyan saban makna ngon Malik, raja dari segala raja-raja. Alladzi anat liqayyumiyatih. Nyan beutôi kan? Anat kon liqayyumi, liqayyumiyatihi. Teuh Allah nyan, Allah yaitu alladzi anat liqayyumiyatihi al-wujuh, yang tunduk dan merasa hina bagi sifat qayyumnya Allah oleh segala wajah-wajah. Allah mempunyai sifat qayyum yang mengurus makhluk, brat that geuuroh tanyoe makhluk. Kon lheueh geupeugét geupeuleueh laju, dumpeue geuuroh lé Allah. Jadi ubena muka manusia mandum tunduk hana pat peuhayeue droe ngon Allah, karena Allah na sifat qayyum, nyan makna alladzi anat liqayyumiyatihi al-wujuh. Wa khada'at li azmatihi ar-riqab, dan Allah yang khudu', khudu' merendah diri karena keagungannya Allah, ar-riqab, oleh segala takue-takue. Nyang geuseubut juzuk geudadah kul. Mana takue keu manusia. Wa asyhadu, dan lôn saksi serta lôn akui lom, anna sayyidana Muhammadan abduh, bahwa sungguh panghulée geutanyoe, teuh panghulée geutanyoe Muhammad itu hambanya Allah dan rasulnya Allah, al-mab'us min akrami syu'ub wa asyrafi syi'ab, yang diutuskan akannya Muhammad dari semulia-mulia suku, wa asyrafi syi'ab, dan saban makna, semulia-mulia suku, ataupun kabilah saboh man. Ila khairi ummatin, ho geuutus Muhammad, yang Muhammad nyoe dari semulia-mulia suku, yaitu bangsa Quraisy, ila khairi ummatin, kepada seugét-gét umat. Karena yang paling gét umat, umat Muhammad, bi afdali kitabin, dengan membawa yang paling utama kitab. Jadi nabi yang geuutus berasal dari kalangan yang paling mulia, geuutus kepada umat yang paling baik, yang lé gobnyan geumé kitab yang paling afdal. Semoga geubirahmat lé Allah ateuehnya, ateueh keluarganya dan sahabatnya al-anjab, anjab yang mulia ni, akan salawat dan salam daimaini, yang berkekalan keduanya salawat dan salam, ila yaumil ma'ab, hingga uroe keumbali singoh. Wa ba'du, dan sesudah basmalah, hamdalah, dan salah dan salam. Fa innal ilma bahrun zakharun. Maka sesungguhnya ilmu itu laut zakhar. Zakhar nyoe nyang meluap. Watée ka peunoh ka meluap ulak, ya ulak ilang kulah. Ilang kulah teuh na tapeulon tapeumaté kran kan peunoh, teuh ka peunoh ulak. Di ilmu nyoe laut nyang meluap, laut nyang peunoh. La yudrak lahu min qarar, tidak diperdapatkan baginya laut daripada tempat atau dasar. Qarar nyoe dasar atau tempat tetap. Laôt ilmu nyoe laôt nyang luwah, laôt nyang ka meuluap-luap, taneuk seulam keudeh bak dasar jih han tarumpok. Hana tadeupat pat dasar, lhok that-that. Wa taudun syamikh la yuslak ila kunanihi wa la yusar. Maka bahwasungguhnya ilmu itu taudun syamikh, gunung yang tinggi, la yuslak ila kunanih, yang tidak boleh didakikan kepada puncaknya, wa la yusar, dan tidak boleh dipindahkan. Taneuk beuh, taneuk jak bak puncak, han ék tadaki leubeh tinggi daripada gunong Himalaya. Jadi ilmu nyoe laksana gunung yang tinggi yang tidak bisa didaki kepada puncaknya, wa la yusar, dan tidak bisa dipindahkan. Mana dipindahkan taneuk ék keudeh bak puncak, han ék. Man arada sabila ila istiqsaihi lam yablug ila dzalika wusulan. Barang siapa merencana akan jalan kepada menyelidikinya ilmu secara mendalam, niscaya tidak sampai kepada demikian akan usul, akan trok. Jadi, meunyoe tanyoe reuncana taneuk mita jalan, taneuk peuhabéh ileumé, beuhabéh na bak tanyoe meumandum. Nyan han trok dikeunan peugah. Nyang makna lam yablug ila dzalika wusulan. Wa man ramal wusula ila ihsaihi lam yajid ila dzalika sabilan. Barang siapa merencana, rama kasada ni. Barang siapa merencana akan sampai kepada menghitungnya ilmu, niscaya tidak mendapati kepada demikian akan jalan. Hana jalan nyoe untuk taneuk bileueng dumna le ileumé. Hana alat, hana barometer ngon tauko dumna le ileumé. Kaifa, bagaimana, padahai sungguh geupeugah lé Allah Taala, mukhatiban li khalqih, hal keadaan Allah geukhitab bagi makhluknya Allah, atra geupeugah, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Tidak diberikan akan kamu daripada ilmu kecuali sedikit saja. Allah geupeugah lam Al-Quran, ileumé nyang geubi geutanyoe nyan dit that-that. Maka geupeugah lé Teungku bunoe, meunyoe taneuk bileueng dumna le ileumé hana jalan. Taneuk peuhabéh ubena ileumé nyoe han trok teuh. Wa inna kitabana al-Quran lahwun mafjarul ulum wa manba'uha wa dairatu syamsiha wa matla'uha. Dan bahwa sungguh kitab geutanyoe, yaitu Al-Quran, lahuwa mafjarul ulum, sungguh dianya Al-Quran itu mafjar. Mafjar nyoe tempat menyembur segala ilmu-ilmu. Wa manba', dan tempat memancar segala ilmu-ilmu. Wa dairatu syamsiha, dan daerah mata uroenya ilmu. Wa matla'uha, dan tempat terbitnya ilmu. Al-Quran nyoe geupeugah lé Teungku Suyuti, mafjar, mafjar isi makanan, tempat iteubiet, tempat iteubiet ileumé, tempat berpancar ileumé. Dan dairah, dairah nyan makna jih sesuatu yang berputar. Jadi ileumé meuputa-puta lam Al-Quran mandum, inan sumber. Maka keunan hadis geupeugah Nabi, "Man aradal ilma fa alaihi bil Quran." Barang siapa menghendaki ilmu, maka lazim di atasnya dengan Al-Quran. Nyang oleh Baihaqi geutafsir makna ilma inan usulul ilmi. Nyang geutanyoe peureulée keu hakikat ilmu na lam Al-Quran. Tapi nyang untuk taneuk pahami ilmu mendetil hana lam Al-Quran, karena nyang lam Al-Quran inan usul, asal jih. Cabang-cabang jih hana lam Al-Quran, tetap payah beuet hana mandang Quran tok. Jadi karena bék salah pemahaman, bék makna enteuk hadis "Man aradal ilma fa alaihi bil Quran" nyan, hansang meumada tahafai Quran mantong, ya tanyoe ka takuasai ubena disiplin ilmu, kon meunan. Nyang maksud lé Nabi, "Man aradal ilma fa alaihi bil Quran," ini peugah usul ilmi, dasar ilmu-ilmu mandum lam Al-Quran. Maka karena maksud jih nan dasar ilmu, kon memahami ilmu secara menyeluruh, Imam Syafi'i na geupeugah, "Ma taquluhul ummah syarhul lis sunnah, wa jami'u sunnah syarhun lil Qur'an." Apa yang geukatakan oleh ummah, makna ummah nyan ulama, am makhsus nyan, kon umat-umat Muhammad, ureuëng-ureuëng jahé. Apa nyang ka geupeugah lé para ulama nyan merupakan syarah bagi hadis, dan seluruh hadis merupakan syarah bagi Al-Qur'an. Nah, jadi maksud Nabi bunoe, "Man aradal ilma fa alaihi bil Qur'an," asal ilmé, kon ilmé secara menyeluruh, kon ilmé secara mendetil. Kan? Pada piôh, dah baca, habéh-habéh tak panyang. Nampak piôh dah deh, nah. Ya, bah? Lah, hidup lé dah, hidup lé kejut, ya. Ha? Nampak piôh ora, kita yang mukadimah mantong ni dalam kan, peunoh-peunoh karap lé ôn lé mukadimah. Pajan tamat, oh. Kejut nanya. Angkat datang yang. Manoe dah? Blah deh dah piôh bak walaqad kuntu. Ha, mangat laén nah. Blah deh na panyang baris kedua, walaqad kuntu. Jadi dia pabeh nyoe lé piôh. Dan bahwa sungguh kitab geutanyoe, yaitu Al-Quran, sungguh dianya kitab itu tempat menyembur segala ilmu dan tempat memancar ilmu dan daerah matahari ilmu. Daerah nyoe yang berputar-putar di mata uroe ilmu, ilmu yang lagée mata uroe nyan putar-putar lam Al-Quran, nan peugah, hana apa laén. Asai dah teu'oh sut sagai. Auda'a fihi subhanahu wa ta'ala ilma kulli syai', yang geusimpan dalam Al-Quran lé Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ilmu tiep-tiep sesuatu. Wa abana fihi, dan geupeujeulaih lé Allah lam Al-Quran akan tiep-tiep peutunyok, wa ghayyin, dan tiep-tiep sesat. Nyang sesat na geupeugah inan, nyang peutunyok na geupeugah inan. Fatara kullu dzi fannin minhu yastamaddu. Maka kamu lihat akan tiep-tiep sahib ilmé. Mana dzi fannin, ureuëng nyang peugét ilmé, peugét ilmé nahu, peugét ilmé sarah, peugét ilmé balaghah. Kamu lihat akan tiep-tiep sahib fan, darinya Al-Quran yastamiddu, mengambil atau mengutip. Wa alaihi, dan di ateuehnya Quran, ya'tamidu, berpegang. Maka ureuëng fakeh nyang malém fikah geuistimbat dari Al-Quran segala hukum, dan geukeuluar dari Al-Quran hukum haleue dan hukum hareuem. Ulama nahu geubina daripada Al-Quran akan kaedah i'rab gobnyan. Ideh lam Al-Quran, ikeue huruf jar majrui, gobnyan pi geupeugah kaedah huruf jar nyoe tukang peumajrui. Nyoe lam Al-Quran ideh fi'il mudhari' marfu, gobnyan pi geupeugah kaedah fi'il mudhari' nyoe marfu. Nyang meunan kira-kira. Wa yarji'u ilaihi, dan geukeumbali, geujadikan referensi lé ulama nahu kepada Al-Quran pada mengetahui tersalah haba, nibak nyang beutôi nyan haba. Jadi haba-haba nyang salah nyang keumbali referensi jih di Al-Quran, maka jih teutabeuet lagée lam Taimah kan contoh-contoh jih ayat dong kan. Ha. Wal bayani yahtadi bihi ila husnin nizam, dan ulama bayan terpetunjuk dengan Al-Quran kepada jroh rangkaian. Nizam nyan rangkaian atau susunan kalam, susunan lafaz. Wa ya'tabiru masalikal balaghah fi saghil kalam, dan geuiktibar lé ulama bayan akan jalan balaghah fi saghil kalam, dalam bentuk kalam. Saghun ni makna roi cetak atau bentuk. Wa fihi, dan dalamnya Al-Quran, minal qisas wal akhbar, daripada kisah-kisah umat awai, wal akhbar, dan berita-berita tu. Ma yudzakiru ulil absar, barang yang dapat dibi pelajaran atau dipeuingat akan ureuëng-ureuëng yang mempunyai ilmé. Di lam Al-Quran na kisah umat awai dan na cerita-cerita yang jeuet keu pelajaran, jeuet keu dipeuingat ureuëng-ureuëng yang na ilmé. Wa minal mawa'id wal amsal, dan dalam Al-Quran lom nibak mau'izah, pelajaran, wal amsal, dan contoh-contoh tauladan. Ma yazdajiru bihi ulul fikri wal i'tibar, barang yang dapat tercegah dengannya barang oleh ureuëng yang mempunyai pikiran dan iktibar. Hingga lain demikian, nibak segala ilmu-ilmu la yaqdiru qadraha illa man alima hasraha. Nyan illa beutôi. Hingga lain demikian, nibak segala ilmu-ilmu nyang hana ék kadar akan kadarnya ilmu dalam Al-Quran, keucuali ureuëng nyang geuteupeue lé ureuëng nyan akan hasarnya Quran. Soe ureuëng nyan? Keu Allah Taala. Allah Taala nyang geuteupeue hasar iéleumé, bak iéleumé nyoe. Nibak iéleumé-iéleumé nyang hana disanggupi akan, hana ditudum kadar akan kadarnya iéleumé, keucuali oleh ureuëng nyang geuteupeue akan hasarnya ulum. Jadi nyang teuoh dumna iéleumé nyang jikandong lé Al-Quran, nyan keuh Allah Taala, karena Allah Taala nyang teuoh dumna iéleumé. Droe nyang teuoh, laén nyang teuoh. Dumna le iéleumé nyang jikandong lam Al-Quran. Hadza ma'a fasahati lafzin. Bermula ini, ilmu dalam Al-Quran le that-that dikandong dari berbagai macam disiplin ilmu dum, beserta fasih lafaz dan balaghah uslub. Uslub nyan gaya bahasa atau cara. Bermula ini beserta fasih lafaz dan balaghah gaya bahasa jih, tabharul uqul. Ha. Tabharul uqul nyan dapat menyinari, dipeusinari lé balaghah lafaz Al-Quran akan akai-akai, wa taslubul qulub, dan dapat merampas akan até. Mana rampas até kan? Terpikat até, icu até kan. Jadi balaghah dan fasahah Al-Quran nyoe dapat mencuri hati ureuëng. Kena bak lagu Mencuri Hatiku ni. Nyang meunan cit, keufasihan dan balaghah nyang na lam Al-Quran, gaya bahasa jih nyang balaghah dapat menyinari akal manusia dan dapat merampas atau mencuri hati manusia. Wa i'jazi nazmin la yaqdiru alaihi illa allamul ghuyub. Dan beserta i'jaz nazam. I'jaz nyoe susunan lafaz Al-Quran nyoe mampu berfungsi sebagai i'jaz. Makna i'jaz pembenaran pengakuan kerasulan. Dikaya makna i'jaz? I'jaz kan makna boh makna loghat ipeuleumah. Nyang makna ipeuleumah. Makna i'jaz pembenaran. Al-Quran sebagai i'jaz. Makna i'jaz pembenaran pengakuan kerasulan dari Nabi atau dari Nabi Muhammad. Ha, di Al-Quran nyoe sebagai pembenaran pengakuan rasul. Jadi beserta i'jaz nazam Al-Quran, hana ék dikadar ateuehnya Al-Quran kecuali oleh Allah yang Maha Mengetahui segala yang gaib-gaib. Habéh lé tentang keistimewaan Al-Quran. Kaji, walaqad kuntum. Saya doa lebih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard, la ilaha illa huwa alaihi tawakkalna wa huwa rabbul arsyil azim. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma syrah bil Qur'anil azim sudurana wa yassir bihi umurana wa 'azzim bihi ujurana wa hassin bihi akhlaqana wa wassi' bihi arzaqana wa nawwir bihi kuburana ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna wa limasyaikhina wa liqarabatina wa liman lahu haqqun alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir bil kitabi absarana, wantaliq bihi lisanana, wa qawwi bihi azmana, wasta'mil bihi abdanana, bihaulika wa quwwatika, fa innahu la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana, fardudhu inda ihtiyajina ilaihi, wa la tunsina bihi abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa min qalbin la yakhsha', wa min amalin la yurfa', wa min du'ain la yusma', innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'al mustaqarral ilmin nafi'i qulubana, wa mustaqarra arbabihi diyarana. Allahumma ij'al mustaqarral ma'rifati billahi qulubana, wa mustaqarra arbabiha diyarana. Allahumma sabbitna 'alal haqqi fima naqul, wa sabbitna 'alal haqqi fima naf'al, wa sabbitna 'alal haqqi fima na'taqid. Allahumma alhimna ilman na'rifu bihi awamiraka, wa na'rifu bihi nawahiyaka, warzuqna Allahumma balaghata fahmin nabiyyin, wa fasahata hifdzil mursalin, wa sur'ata ilhamil malaikatil muqarrabin. Wa akrimna Allahumma binuril ilmi wa sur'atil fahmi, wa akhrijna min dhulumatil wahmi, waftah lana abwaba rahmatika, wa 'allimna asrara hikmatika ya rabbal alamin. اللهم لا تجعلنا من المتكبرين، واجعلنا من الساجدين لوجهك الباكين من خشيتك. اللهم أكرمنا بطاعتك ولا تهنا بمعصيتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا لنا ما مضى يا واسع الكرم. ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. Jadi kan, inoe lheueh mat jaroe tateut, jadi neuwoe rumoh mandum, karena na